Hai, sigoe teuk kubi watèe siminèt teuk, rekam. Seumoga beujeuet saboh bukti peue Teungku Syeki peugah haba. Peue nyang geupeugah lé Teungku Raja Iskandar, nyan saboh sisi beutôi na laporan seuteulah peue nyang ka dihasilkan daripada MoU Helsinki. Tapi peue ipeugah keunan? We are have the freedom. Kita sudah merdeka, ipeugah. Kita sudah merdeka. Deungoe, deungoe ilèe, deungoe ilèe. Deungoe ilèe, deungoe. Kita sudah didukung, kita sudah disupport oleh banyak negara bahwa kita sudah menang. We win, kita menang. Tapi hana dipeugah asoe nyang seusunggoh jih peue nyang teujadi di dalam MoU Helsinki nyan. Oke, karena wali di pos. Data, data, Syeki, watèe lôn eu bak video, data nyan geuseurah wati bak wali mandum. Nyan kon data nyang diseurahkan, nyan koran, koran nyang na negara-negara nyang support, dipeugah. Koran, koran na, buku na, koran dibaca, ina, kan? Nyan keuh watèe nyan dipeugah peue keuh, deungoe lôn lé. Maka droe peugah ka kutanggap ilèe, oke? Hana peue. Ilôn tanah mantong, Syeki. Oke. Meunyoe seandai jih wali geusetuju Aceh tamong lam NKRI, wali-wali payah kakheun peungkhianat. Teungku Hasan di Tiro payah takheun peungkhianat. Keureubeuen bansa 130 ribèe. Ha? Meunyoe gobnyan ka peutamong lam Aceh lam NKRI, bèk geuyue muprang ureueng. Maka nyoe keuh dipeungeut wali. Nyoe keuh dipeungeut wali Teungku Hasan di Tiro. Terjadi. Kiban, ilôn sambot, lôn sambot peugah haba. Gara-gara sunat. Peugah haba droe ni lé, droe teuka Teungku Zaki teuk peugah haba. Sampai lé Teungku Zaki lé. Lagèe ureueng tang deungoe haba droe. Nanti putôh, rekamannya putôh. Nyang kuulang. Seandai jih wali setuju Aceh lam NKRI, wali-wali pada keu peungkhianat. Tapi meuteupeu wali dipeungeut, maka hanjeuet tapeusalah wali Teungku Hasan di Tiro beuluwah kubu. Nyan, nyan deungoe, hanjeuet tapeusalah wali. Keutika droe neuanggap wali setuju, droe berarti ka neuikot neupeusalah wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan beuneupham. Maka di sinan keuh ikheun wali ditipèe, ikheun Teungku Fadlun. Nyan limong droe ureueng. Nyan Teungku Fadlun adalah ureueng nyang sajan wali. Teungku Musanna Tiro nyan aneuk biologis wali. Gobnyan nyang sampaikan, keutika wali setuju, wali-wali payah takheun nyang peungkhianat paling rayeuk sijak na Aceh. Payah takheun. Tapi, wali dipeungeut, hanjeuet takheun wali peungkhianat. Karena gobnyan dipeungeut ureueng nyang dikudeta. Nah, dikudeta wali. Nyan peungeut. Nyan lôn ulang. Berarti sinoe hanjeuet takheun wali dipeungeut. Hanjeuet takheun wali sebagai peungkhianat. Nyan deungoe basa lôn. Karena berdasarkan kesaksian, apa kheun, Fadlun Musa dengan Musanna Tiro. Nyang ka lheueh saksikan, ka lheueh peugah bak video tu nyan. Oke, clear nyan. Berarti wali hana geuteupeue bahwa Aceh dipeutamong lam NKRI. Nyan menurut peue nyang dasar Teungku Fadlun peugah dan Teungku Musanna Tiro peugah. Dan na lam buku Yusra Habib. Na lam buku Yusra Habib. Oke, dari droe ureueng kaseb bahwa nyan wali hana setuju. Kemudian, pakon kemudian uroe nyoe lôn peugah awaknyan peunjajah baru dan peungkhianat, Teungku? Karena di saat MoU Helsinki ditandatangani nyan, awaknyan hana tanggung jaweueb ateueh penyelesaian masalah Aceh, malah awaknyan jak tamong jeuet keu sebagai pemerintahan negara, jeuet keu pejabat pemerintahan negara Indonesia. Baik Doktor Johnny, baik Muzakir Manaf, kecuali Bakhtiar Abdullah nyang ka geutarek droe geuh geuteubiet dari konspirasi jahat nyoe. Nyan bukti, Bakhtiar Abdullah geuteubiet, tinggai lah Muzakir Manaf sidroe, tinggai lah Malik Mahmud lam geudong wali sidroe, diwét-wét gaki sidroe sinan. Nyan keuh paling jabatan paling rayeuk hasil dari dikhianati wali. Nyan ureueng neupaham ureueng droen. Oh, hana cocok nyang lôn peugah nyoe. Berarti nyoe keuh nyang lôn peugah, persoalan di Aceh uroe nyoe na dua multi tafsir keuh teuntang MoU Helsinki. Nyang saboh ipeugah wali setuju. Nyoe nyang peugah setuju nyoe keuh peungkhianat-peungkhianat nyoe. Peuté Malik, Muzakir Manaf, dan peuté ureueng-ureueng PA tu. Nyoe keuh nyang peugah setuju. Tapi keu ureueng nyang ka geutamong ideologi Aceh Merdeka, pasti diyakinkan wali hana setuju. Berarti dua boh pemahaman. Maka dasar nyan keuh, di sinoe na leutak saboh keuleumahan, saat wali geuwoe Allah, hana saboh surat nyang geunyatakan setuju atau hana setuju. Hana saboh video nyang na tadeungoe geunyatakan setuju atau hana setuju. Hana saboh audio tadeungoe geunyatakan hana setuju atau setuju. Jadi, keudua boh nyoe keuh menjadi dimanfaatkan oleh kepentingan-kepentingan, bermacam-macam kepentingan sinan. Nyoe keuh lôn peugah, Aceh Fase terburuk sejak na Aceh nyoe keu gara-gara nyoe. Lhèe boh faktor. Nyang saboh faktor peuté Muzakir Manaf, Malik Mahmud, demi euforia aju deungon hasil MoU Helsinki, rakyat dipeungeut, teuntra dipeungeut, mandum dipeungeut lé awaknyan. Nyoe nyang saboh sisi awaknyan peugah mantong ureueng peujuang. Nyoe saboh faktor. Nyang keudua, ureueng luwa nanggroe. Nyoe deungoe. Baik Malik Mahmud, baik Yusra Habib, Gurèe Rahman, Musanna Tiro nyang lôn seubut bunoe, peugah ingin melanjutkan perjuangan, tapi hana beuhe dicok sikap lagèe peue nyang wali peugöt, peugöt deklarasi baru. Dan nyatakan bahwa MoU Helsinki gagal dan MoU Helsinki wali hana setuju, nyoe keu dasar kamoe bergerak kembali perjuangan seunambong wali Teungku Hasan Tiro. Maka dua boh. Dua boh faktor nyang membuat uroe Aceh hana bergerak Aceh Merdeka. Karena meuhalang deungon ureueng dalam nanggroe, peuté Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan, meuhalang lom ureueng di luwa nanggroe, peuté Yusra Habib, Gurèe Rahman dan Musanna Tiro. Meunyoe istilah lôn, nyan Cina beda negara aku. Nyang saboh Cina dalam nanggroe Aceh, nyang saboh tu Cina di Eropa. Nyoe dua boh ureueng nyoe keuh jeuet keu peunyakét Aceh uroe nyoe. Nyoe na jeulaih. Nyang saboh tu, karena wali hana geupeugöt saboh pernyataan bahwa setuju atau hana setuju, deungon kondisi nyan keuh jeuet digunakan oleh peuté mafia-mafia nyoe, oleh bandit-bandit nyoe, oleh penjajah-penjajah nyoe, seakan-akan wali setuju di dalam MoU Helsinki. Nyan leungkap lôn peugah haba dan lôn tanggung jaweueb. Lanjut ureueng-ureueng lôn. Soe nyang laén? Gèt, gèt, gèt. Oh, jeuet lôn tanggapi bacut teuk. Tanggapi laju. Mantong hana lôn peutreun. Laju. Meunoe, meunoe, meunoe. Ilôn masalah na peutreun. Bebas nyoe kan hak droeneuh kan. Hai ka geupeugah agoe, keu hana peutreun. Bak biak hana peutreun hana masalah, laju. Ilôn meunoe lagèe keunoe peugah kan. Terjadi perdamaian nyoe kon gara-gara musibah geutanyoe. Nyang lôn teupeue ilôn kon data keu sabab ilôn kon GAM tadi, kon juru politik ka. Lanjut, lanjut. Siap, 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 siap mantong. Terjadi gara-gara tsunami di Banda Aceh, kan? Nyan baru lôn teupeue. Nyan lobi dan dialog di luwa nanggroe nyan 15 uroe lôn ikuti sabe, lôn nonton sabe posa malawat, kan? Berarti bantuan dari luwa nanggroe hanjeuet keunoe, hanjeuet iba. Jadi tekanan dari nanggroe-nanggroe luwa, RI ditekan, di pihak GAM ditekan, supaya geutanyoe ngon RI damé nak jeuet ipeutamong bantuan. Nyan ilôn hana kupeusalah ureueng tueng damé, hana kupeusalah ureueng damé, hana kupeusalah ureueng droeneuh nyang lanjutkan perjuangan, kan? Tapi fakta dan data jih lagèe nyan, Syekh. Oke. Habéh. Ka siat. Oke. Nyan keuh sabe lôn peugah, jeuet dimaknai, peugah, dimaknai multi tafsir, dua boh makna. Nyang lôn peugah saboh makna, nyan digunakan oleh penjajah baru. Nyang saboh teuk makna, berarti meunyoe seandai jih hana icok damé deungon pola lagèe Aceh ka merdeka. Karena ka lahé, ka hadir tokoh-tokoh donya, Clinton watèe nyan, soe lom, Kofi Annan dan negara-negara donya nyang adidaya ka saksikan mandum bahwa Aceh nyoe na saboh konflik panyang. Seandai jih hana teujadi cok damé nyan, nyan kan dibalik oleh tafsir laén. Ya kan? Ka merdeka Aceh. Ka na sokongan, ka na dukungan, malah akan na sidang PBB pengakuan. Tapi sayang, dipeugöt konspirasi jahat oleh Malik Mahmud, oleh soe lom nyang di dalam nanggroe, JK, luwa nanggroe JK, Indonesia JK, lheueh nyan Hamid Halaluddin, nyan awak Aceh cit. Dipeugöt awaknyan bahwa dipeugöt konspirasi bahwa berdamai laju. Karena Aceh jeuet tabangun dalam bentuk self government atau federasi. Tetapi nyang pada saat nyan seumuti saboh sisi, memang setiap perdamaian sering lôn peugah, setiap perang panyang hana lom menyerah, hana lom berhenti perang disebabkan atau menyerah atau hana menyerah, nyan berarti hana talu dan hana menang. Tapi dikala ka na perdamaian, nyan berarti ka menang. Cuman nyang tasayangkan, perdamaian dilakukan oleh Malik Mahmud kon perdamaian menang untuk kepentingan Aceh Merdeka, tapi menang untuk kelompok awaknyan, menang untuk awak-awak nyang perlu droe. Nyoe nyang realita nyang terjadi. Kenapa kon? Nyoe keuh laporan dari Teungku Nurdin deungon oleh Raja Iskandar, bahwa nyang tasayangkan pakon kemudian na poin untuk bubarkan tentera, na poin untuk bubarkan koh beudi-beudi GAM. Pakon kemudian ka ipasoe poin nyan. Sedangkan watèe phon perjanjian nyan hana. Nyang na adalah dibarakkan. Tentera dibarakkan, beudé digudangkan. Pakon kemudian nyan, nyan almarhum hana pat tanyong lé. Karena goyang ka Ka keudeh u akhirat. Jadi nyoe keuh pengkhianatan nyang lôn peugah bunoe di oleh peureté gerombolan Malik nyan. Awaknyan peue? Karena teumakot di apabila bak saboh uroe hana berhasil dipeungeut rakyat, maka teuntara-teuntara nyoe hana ipreh lhèe thon. Sithon mungken ka ipeukeue ateueh awaknyan apabila hana keadilan dan kemakmuran. Nyoe keuh dasar ikoh beudé dan iubatkan teuntara, akhé jih hana lé ureueng nyang peukeue teuhadap awaknyan. Nyoe Teungku Raja Iskandar. Na meuho, na muphom, lanjut. Oh, muphom. Cuma kan bunoe, Cek Ki kan. Nyoe ureueng watèe geuneuk damé nyoe kan geu-eu manyét di Banda Aceh maka geutông damé. Meunyoe meunurot lôn, karena dua uroe tsunami mantong prang, mantong timbak meunimbak. Ya, mak geutông lah damé gara-gara tsunami. Mungkin meunyoe meunurot lôn kon geumeunyeurah. Ah, meunan kah? Hai, ikoh boh, ikoh boh kiban lé droeneuh. Ikoh boh kiban, nyoe ureueng agam lah. Ceh, ceh, meunoe ceh. Ya, tanyoe kon dak eu data. Kon nyang beudé ikoh, nyang kalau sebab. Sebab kon masalah sebab, nyoe masalah aturan damé nyang hana lazim geukheun. Hai, geutanyoe ban droeneuh, nyoe meunyeurah geutanyoe ikoh boh, ikoh beudé nyang kon lagèe ikoh boh ureueng. Beutôi, sebab jih peue ka. Dibubarkan teuntara ngon lagèe ikoh jantong. Ya, geutanyoe sebab. Nyoe ka baik, nyoe baik. Lega, lupa dia lega. Nah, bugok-gok dia, ya, kan? Nyoe beuneuteupeu ALC nyoe kon komal cilek-cilek nyoe, bèk nak ék droeneuh, nak peuleumah droe, toh inan hana neudeungoe haba gob. Oke, lanjut. Damé paleng bangai keuh damé koh beudé, beumuphom. Jadi, Cek Ki, na perlu diluruskan bacut. Pertama, Hamid Awaludin kon awak Aceh, awak Makassar. Awak Makassar, sorry, sorry. Awaludin, sorry, sorry. Nyang awak Aceh nyoe, Mentero nyoe, Sofyan Djalil, sorry. Ah, oke, oke, sorry, oke. Sofyan Djalil awak Aceh kan, oleh nyan kan, meunyoe ipeugah bahwa damé nyoe karena tekanan internasional akibat tsunami, nyan salah ya. Ada tekanan watée nyan di Banda Aceh, trok tentera dari Australia, dari Turki, dari segala macam negara beri bantuan kan. Ya, trok bantuan, awaknyan hana urusan ya paksa Aceh damé. Malah bantuan di-drop dulu di kawasan-kawasan barat, di Aceh Jaya, di tempat-tempat lain kan. Cuma memang lagée droe peugah memang. Na beurani lôn peugah kan. Oke, kon Aceh. Nyan luar biasa. Lôn meunyoe na direkam, lôn klarifikasi keupada Amin Aludin, ureueng Makassar. Nyang maksud lôn na sidroe teuk ureueng Aceh, soe ureueng? Sofyan Djalil. Nyan awaknyan dipeugah kompromi likot. Kon ngon Asaludin. Kon peue? Kon ngon Amin Asal, apa? Amin Aludin. Oke, nyan clear. Nyoe lôn kon lôn teumé informasi kon langsung dari Teungku Nurdin. Watée kamoe woe keunoe Aceh, tujoh droe mak tanyong nan watée gobnyan mantong udeb. Di gobnyan jeuet bupati. Mak tanyong, pakon jeuet lagée nyoe, gurée? Ya, meunan maksud. Oke, lanjut. Nyang laén nyang ban ék, Syukuri ban ék, Peurantô ban ék, Pasar Basah dua aneuk turi sayoe, soe leubeh awai ék? Sang leubeh awai ék, Syukri. Lanjut Teungku Syukri. Peugah haba Teungku Syukri. Nyang Pasar Basah, tôp mic dilée. Tôp mic Teungku Pasar Basah. Oke, hana muphom. Uyup-uyup. Hék that lôn, hék that bak kupreh-preh ureueng muphom. Nyang dub. Hék that bak tapreh muphom, bak tapreh tayue peugah haba, tayue muphom nyang mantong na muphom. Ah, Peurantô, lanjut Teungku Peurantô. Oke. Orang biasa, beda Teungku orang biasa, Teungku ban ék, Teungku Syukri deh. Lôn kujok sigoe lapo. Karena kalau peugah, meunyoe peureulée ék keunong, tu teunak, teunak sigoe, jeuet dua goe. Oke, lanjut Teungku Syukri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berarti lôn nyoe ka lheueh lôn deungoe-deungoe dari Abah Syeki bunoe, berarti na padub-padub droe di Aceh nyang pengkhianat nyang peugah penjajahan baru nyan. Maka lé geutanyoe inoe, maka penjajahan baru nyang ka diduek di Aceh na padub-padub droe nyang geutanyoe nyoe taneuk grak buet ka meutheun deungon penjajahan baru nyan. Maka lé geutanyoe ka tanilai ureuëng nyan bahwa penjajahan baru, kiban tacok solusi nyoe, bék hék teumeukuboh-kuboh babah tiep malam bak TikTok nyoe. Kiban cara ureuëng nyan berarti bék jeuet lé penjajahan baru, berarti tapeugét beugét. Na solusi baron siri? Bak droe ilée. Karena droe hana peugah lé meukuboh-kuboh babah baron. Kiban kira-kira? Meunyoe bak lôn berarti, meunyoe teukeudi hana cara, berarti hana bék tapeugah saré, hék mantong. Nyan nyang hanjeuet larang, nyan ka uyu. Hanjeuet larang ureuëng peugah haba. Hai, hana faedah. Kiban hana faedah. Hana faedah. Oke. Tapi ureuëng ka peugah, nyang keupeugah, nyang peureulée meukeubah-keubah yo bah. Peugah nyang keunoe. Bang jak ho laén keudeh. Oke, nyang laén soe nyang barô, Peurantau, Peurantau. Lanjut. Nyoe bak ILC, bék neukira nyoe Komal cret-cret. Nyoe ureuëng pilihan kupi. Ha, meunyoe hana pilihan, ka uyueb. Lanjut. Aneuk Peurantau. Iji beda pandangan ulôn hana meudaleh, tapi bék larang ureuëng nyan nyang hana nyang cocok sagai. Hana tapeuteun siat pun. Lanjut Teungku Peurantau. Thank you, mau 001. Kirém, kirém lagée nyoe mantong. Untuk peusemangat ni, kirém di peue, antina, hana untuk peue, kirém laju lé. Kira-kira galak kirém, lagée Mae 001. Nyoe aneuk Peurantau kiban, hana peugah-peugah haba ko. Jadi lôn tanggapi bacut bunoe na, Oke, na ureuëng treun nyang ka treun Teungku Seupeu lam ketua gondan bunoe kan. Na mungkin penasaran, tabi keuseumpatan keu Mualem. Jadi meunurot lôn bunoe, jinoe Mualem sidroe panglima, mantan panglima, mantan panglima. Jinoe jih sidroe peumimpin, mantan kombatan, mantong nyang padum ribée hana disejahterakan. Mungkin nyang sejahtera cuma 5%. Kiban cara jiék sejahterakan rakyat Aceh nyang na 4 juta nyoe, nyang padum ploh ribée mantong hana jipike. Kiban cara jipike nyang 4 juta nyoe. Jadi, peue tabi keuseumpatan lom nyang meunurot lôn. Ya, karena nyan bunoe kutanggapi ata Teungku nyang ka geutreun bunoe. Oke, super elegan, orang biasa. Nyoe lôn jok, Teungku Popon, awai buka mic. Lôn kuperhatikan ureuëng buka mic, ureuëng tôp mic, hana tôp ureuëng peue. Lanjut Teungku Popon. Meunyoe keu peunjajah nyan hana peureulée lé tajok. Hana lé peureulée tajok keuseumpatan bak peunjajah nyan. Nyoe peureulée tinggai tapeugadôh jih ngon nyan nyang peureulée. Nyan aman nanggroe. Nyang keu jih ilée Mudakir Manah ilée ngon wali nanggroe, nyan ilée tapeugadôh. Peunjajah-peunjajah laknat nyan tapeugadôh ilée. Wah, hana lé bah-bah keuseumpatan keu jih. Peugadôh jih na cara, nyan mantong bah uroe nyoe. Bék haram jadah nyan bri na. Nyan nyang peureulée nyoe. Nyan sijeuem jeuet peugah haba. Nyan sijeuem, hana tutup. Oke, lanjut Teungku Syarwadi. Nyoe beudroe, nyoe ILC nyoe ka neutamong lam kandang harimau ka. Oke, lanjut. Lanjut Syarwadi. Lagée nyoe bacut Cik Ki, kan di uroe tanyoe ureuëng droeneuh nyang ka tuha-tuha kan, ka neuteuoh maksud jih peperangan ataupun kiban kan. Hai kamoe seulaku aneuk muda maksud jih meunyoe memang han cocok untuk jeuet peumimpin Muzakir Manaf, berarti lagée nyoe ju hana neugrah buet laju ka. Bah kamoe nyang muda-muda awak droeneuh nyang ka tuha berarti ka hase lé muprang. Bah kamoe mantong nyang muda-muda mantong muprang. Kiban na sorong awak droeneuh berarti. Gét, gét Teungku Syarwadi. Nyoe lam kandang rimong teumong. Ka lheueh kujelaskan, han akan jeuet tapeugah prang barô di saat na peunjajah barô. Nyan harôh neuprang. Ka lheueh lôn jelaskan bunoe, maka hana neudeungoe. Jadi watée ka neuék keunoe, beumupeue deungoe, beumupeue peugah. Oke, lanjut Teungku Fahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka na hasil kuadra, Teungku Syeki. Peue? Ureuëng meukawen peue? Atau peue nyang na hasil peue? Hasil meukawen atau peue? Hasil nyang neubahas-bahas bak TikTok inoe, peue nyang ka na hasil kah? Hana, ka na peunjajah barô, sapeue hana meuhasil lom. Na peunjajah barô. Payah tateunteueng peunjajah barô lé, barô teunteueng jeuet taku peue nyang ka meuhasil. Soe-soe nyang peunjajah barô inoe? Malik Mahmud, Muzakir Manaf dan rakan-rakan, PA, nyan peunjajah barô nyan. Oh, nyan bèk lé tapeugah, nyan ka jeuet keu buku ju, nyoe Muzakir Manaf. Nah, bereh. Nyan ka jeuet, nyan ka jeuet peutrép lom, peutrép lom watèe. Lanjut. Meunyoe Malik Mahmud, nyoe si Manaf, nyan kan, nyan han jeuet cok ureueng. Awak peungeut bansa Aceh. Tamah aju, tamah, sijeuem droe peugah haba, sijeuem, lanjut. Na deungon awai, na deungon awai watèe ék, Zaini Abdullah keu gubernur. Meujanji lé. Ka lheueh tapeuingat, meunyoe kon kupeuingat nyan. Laju yue droen. Peugah bèk tengok-tengok, peugah aju. Kupi watèe hana kukoh-koh, peugah haba aju. Meujanji lé Muzakir Manaf, lam sibuleuen per KK 1 juta. Pat teucok, teucok. Peugah haba aju, hana tôb-tôb mieng droeneuh, keucuali ka sép peugah. Peugah aju. Asai nyang hana, nyang meuarah keunan, jeuet peugah sijeuem. Lanjut. Ya. Jadi kan, nyang kali nyoe, nyang soe-soe ka nyang calon gubernur, nyang ka meunurot informasi bak droeneuh? Peugah haba aju, meunyoe ka bèrèh lôn ka jeuet hinan Teungku Syeki, meunan jih cara. Peugah haba bèk kon lagèe lam telepon nyoe. Peugah haba aju. Hai, ban peugah haba mandum. Nyang peugah mandum hasé nyan penjajah. Oke. Penjajah. Penjajah baru. Oke, super elegan Teungku Fahmi. Bak Wira pun karak teuyup droe. Baik. Oke. Nyoe tajuk ilèe keu Bang Bihan, Bihan. Lanjut. Assalamualaikum, Pak Presiden Syeki. Waalaikumsalam, Bihan. Pak Syeki. Ya. Jadi, Pak Syeki kan, ya, untuk cita-cita rakyat Aceh yang bahwa MM1 dan MM2 yang terguling dari kekuasaan. Ha, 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 dia sijeuem bujuk watèe, hana tôb-tôb mi. Lanjut, lanjut. Pak Syekh. Ha. Jadi, uroe nyoe, Syekh, kekuatan tanyoe bak rakyat na depan kita. Awaknyan lhèe, padum kheun lhèe, limong, lhèe. Lhèe droe sagai lé. Nyang cit tacok lhèe droe lé, bèk lé-lé that. Ka lheueh takheun, ka. Nyan awaknyan tingkat ureueng rabé rumoh. Oh, kon tingkat ureueng duek gubernur, wakil gubernur. Tingkat ureueng rabé rumoh. Kamoe caki. Peugah haba aju, bèk hana kutôb mi, peugah haba aju. Peugah haba aju sijeuem kujok, meunyoe nyan peugah. Laju ju. Uroe nyoe tanyoe rakyat harôh tabentuk gerakan operasi jaring merah. Ka. Awaknyan dua beuteupeue. Nyang saboh beuteupeue dari ketua PA, nyang keudua beuteupeue dari ketua dua peuet PA. Na lagèe caki. Super elegan, super elegan. Hego payah kheun, super elegan. Oke, jadi lôn jok laén nyoe khém kon khém ulok-ulok beuh, karena lôn hak kupeugöt saboh, peukheun biasa lah, gitu kan. Ciri khas, ciri khas tamong lam ILC, watèe neukalon Teungku Syeki, nyoe khém kon khém ulok-ulok, tapi nyoe khém mo. Karena seudeh that takalon bansa Aceh. Daripada ulôn meuteumeunak-teumeunak, leubeh göt takhém jih, bèk tateumeunak. Nyan lôn geurubah cara jih. Oke. Nyoe lôn jok ilèe keu Fahmi ka lheueh, Bang Udin. Ha, laju Bang Udin. Nyang batik. Nyang batik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, hai, neubi peumahaman bacut nyoe ureueng nyoe kah? Ya. Kiban, dalil nyoe, pat tacok keusimpulan Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud peunjajah. Kiban tapeugah keusimpulan? Göt. Nyan tok. Terima kasih, nyan mantong lé. Ha, göt. Nyan hana peukheun. Karena peureulèe penjelasan. Karena sebahagian ureueng beutôi hana muphom. Karena kira nyan oleh ureueng-ureueng nyang pakai ortodok pungo dan fanatik pungo, Muzakir Manaf mantong panglima prang ya. Padahai bajèe pramuka ke pakai. Oke, oke. Jadi kemudian, pakon jih takheun penjajahan baru nyan ka tapeu-upgrade dari pengkhianatan. Ideologi Aceh Merdeka Teungku na baiat dan sumpah. Antara laén, sumpah jih hareuem tabek merah putih. Si Muzakir Manaf ka dilimut ngon merah putih. Nyang keudua, hareuem cok peurintah, teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan setiap ka jeuet keu ketua PA, ya kan, lheueh nyan keu wakil gubernur, nyan ka deungoe peurintah daripada Mendagri. Nyan berarti mandum ka meulanggi. Nyang keulhèe, dipeugah lom hareuem cok jabatan bak RI. Nyan jabatan PA, jabatan wakil gubernur, nyan mandum jabatan RI. Nyan geukheun meunyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan ka jeuet keu pengkhianatan. Karena awaknyan panglima, kecuali teuntara-teuntara MoU. Nyan jiuet jeuet merah putih hana takheun pengkhianat. Nyan jiuet merah putih hana takheun pengkhianat. Karena di awaknyan di MoU. Karena nyang cok kebijakan nakeuh Muzakir Manaf setingkat panglima perang. Meunan cit Malik Mahmud. Malik Mahmud nyan ureuëng nyang peurintah ban seuluruhan jih bahwa geutanyoe sidroe tamuprang keu jih. Nyang geutanyoe hana meunyeurah. Geutanyoe teutap Aceh Merdeka. Nyan lôn teuingat that watée lôn di Australia, geupeugah pernyataan oleh Malik Mahmud. Ternyata jih nyang peugét saboh keusepakatan damé untuk disinan jipeutamong Aceh Merdeka nyoe dalam NKRI. Nyan MoU Helsinki adalah dimiyueb Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Dan nyan keuh dasar takheun pengkhianat. Level. Nyan saboh grade. Level jih mantong pengkhianat. Di saat ka teujadi MoU Helsinki, ternyata peue nyang asoe-asoe daripada MoU Helsinki hanya untuk digunakan untuk peukaya droe. Dia minta jabatan. Lheueh nyan untuk MoU Helsinki nyan untuk dijadikan dijajah teuntara GAM, teuntara ikok beudé, dibubarkan teuntara, nyan ka itamong grade penjajahan. Lheueh nyan ipeugét lom partai PA. Partai PA ipeugah nyan partai peujuang, partai darah syuhada, partai rakyat, tapi lam praktek ka jeuet partai bisnis. Awaknyan dimén bisnis ngon partai nyan. Tiep-tiep na setiap bupati nyan beuna bungkôh. Nyan pun bungkôh beuraya-raya bungkôh, baru jeuet iteubiet tanda tangan nyan. Arti jih nyan ka jeuet partai bisnis. Nyoe keuh dasar tapeuék grade nyan. Malik Mahmud, Muzakir Manaf, nyan ka jeuet keu peunjajah baru. Nyang meunan Teungku Bang Udin nyang jeuet lôn peukuat, peusingkat. Karena bunoe kon ka lôn jelaskan trép that. Jadi meunyoe lôn panyang lom tu, tasoe lom peugah lom tu kan. Oke, kamoe Bang Udin. Oke, untuk sekilas, kamoe Ustaz. Cuman, na pertanyaan lom jeuet lôn tanyong lom. Tanyong, hana meudaleh. Asai kira-kira bèk rhot u yup. Lanjut, Bang Udin. Cuba aneuk keu meunan lah, na. Nyang keu, jadi, dari segi nyan lôn ka lôn pahami lah, dari segi masalah nyang kata-kata lewat nyoe lah. Dan gobnyan, sebagai nyang tanggap lé geutanyoe si ketua panglima perang, ya. Jadi ka membangun saboh partai tu, partai PA, karena lah, karena berkedok lah, nyan nyang takalon nyoe ka berkedok sebagai bisnis. Peurayeuk keudroe-keudroe. Nah, lagèe takalon komen di bawah pun na keluhan, berarti hana dari janda, hana itulông, hana meunulông le janda-janda, hana le aneuk-aneuk syuhada nyang hana terayomi, maksud hana memberi perlakuan yang baik ke? Nyan memang dari sudut pandangan katakalon lé lah, untuk pemahaman lôn tuan. Tapi dari segi masa untuk bèk taboh keu penjajah lé lah, meunan tapeugah. Bèk taboh penjajah. Mungkin hana cocok untuk ureueng nyan duek sebagai ketua untuk bi Aceh kepada satu kemerdekaan ukeue. Jadi, tagantoe. Jadi, cok kesimpulan, soe nyang leubeh paih, taminta solusi. Ya, mam meunyoe tapeugah penjajah, ibarat tapeugah, alhamdulillah, inoe hat mantong udép. Mungkin hai sama-sama untuk droeneuh, presiden pih, tangiang cit neupeugah perjuangan u luwa nanggroe kan. Ya, peugah perjuangan u luwa nanggroe, Australia, jak woe jih plueng noe plueng keudeh, hai kamoe kobra menghargai. Alhamdulillah lah, sampai inoe hat mantong selamat lah peugah kan. Jadi, sama-sama berarti nyawöng tapeutaroh, bèk taboh nan penjajah meunan. Bahkan Malik Mahmud, untuk wali nanggroe jinoe, soe angkat gobnyan. Dan nyang tulông perjuangan Hasan di Tiro awai, soe nyang tulông? Ayah gobnyan cit nyang angkat gobnyan. Keu meunan, ya, meunan. Hai meuseujid, meunyoe dari lôn lah, leubeh gèt bèk taboh penjajah, tapeuleumbot bacut. Ya, jadi aneuk-aneuk muda jinoe hana dipandang tanyoe hana gèt, ya, meunan lah. Ya, bèk taboh penjajah. Jadi, oke. Minta Bang Udin, untuk Bang Udin, nyang leubeh gèt. Nah, nyang oke, nyan hana payah tapeutreun 2 menit tu. Oke, jadi, gobnyan mantong bèk, nyang kata-kata bèk nyan, tapi peureulèe cit tapi penjelasan, tapi kai peutreun di MD. Oke, jadi, Kiban Teungku Mafia? Droeneuh neupeugah beujujur nyang neuteupeue nyang neudeungoe, kareuna droeneuh kon tueng para peutinggi GAM. Ilôn lôn tanyong saboh sagai, kan ka? Awaknyan barosa peue peubuet lam paya Aceh Tring, Cik Ki. Seubeutôi jih peue phon inan kai meurundeng neupeugah damai, neujelaskan bacut Cik Ki meutuah beujeulaih keu kamoe teuntara. Assalamualaikum. Gor, super elegan. Nyan hana salah droeneuh duek sabe-sabe. Na peulen, na peulen teut apui lom. Lagak, lagak ya. Duek galak ku. Oke, nyan beutôi. Lheueh neutanyong, neujaweueb lom keudroe. Nyan sinan phon konspirasi phon. Lheueh ipoh Teungku Lah, lheueh ipoh Teungku Lah, ipoh teuntara panglima-panglima nyang beutôi-beutôi siap prang fisabilillah dan muprang beutôi-beutôi. Kon plueng keunoe plueng keudeh. Baru kemudian, awaknyan ka direncanakan oleh para petinggi-petinggi Jakarta, nyoe gohlom terjadi tsunami, ya. Di sinan keuh dipeutreunlah teuntara-teuntara nyang dimiyueb Malik Mahmud, nyang seutia keupada Malik Mahmud, nyang hana seutia keupada Malik Mahmud, nyoe disingkirkan mandum. Singkirkan. Di sinanlah dipeugöt sandiwara phon untuk ditunjukkan bahwa keukuatan teuntara GAM ka meuleumah. Dipeugöt rekayasa. Karena panglima-panglima ka abéh syahid tu. Di sinan keuh dikeuneuk peugöt perdamaian awai. Tapi hana maséh, karena le that teuntara peuninggal wali, peuninggal Teungku Lah, le that teuntara mantong peuninggal Ishak Daud, dimaté-maté di tim prang karena mantong dendam terhadap kurbannya Teungku Lah dan kurbannya Ishak Daud. Maka hana berhasil lé pelaku nyan. Karena sebagai itu peue, bahwa nyan rekayasa yang paling menjijikkan. Nyan rekayasa yang paling menjijikkan di Cot Trieng, di peue, di Paya Cot Trieng nyan. Jadi, nyang keumeunan jawaban singkat, bèk that tapeupanyang nyan. Nyan ka beutôi that nyan. Oke, nyan trang, trang dan lôn na cit nyang bri informasi nyang sangat nyata watèe nyan, si Robert nan. Robert watèe nyan kamoe di Australia telepon sayang that. Nyoe karena unsur dikeuneuk peugöt saboh rekayasa. Watèe nyan kamoe meuteupeue sinan. Tapi hana tapeugah nyan. Watèe nyan hana tatoh perbandingan kiban Malik Mahmud masa nyan, hana tatoh. Walaupun kamoe saboh sisi ka mulai meuteupeue. Karena Teungku Lah geutelepon keudroe langsung di Australia. Peue geutelepon Teungku Lah? Rekam laju. Geutelepon di Teungku Lah adalah peue geupeugah, nyoe uroe nyoe karena dibeudôh dari teuntara-teuntara baru nyang barokon memang gohlom tampil bahwa ikeuneuk gantoe gobnyan jeuet keu panglima. Hana meudaleh gobnyan. Hana meudaleh. Tapi nyang tasayangkan keu nyan, nyoe bak tamuprang kon masalah gantoe panglima. Nyoe bak tamuprang lapangan adalah hana taturi toh lawan nyang teungoh tatunjukkan sorong seunjata nyoe deungon toh lawan. Toh kawan, toh lawan. Jadi nyan geupeugah, kamoe seudeh meudeungoe, nyan kamoe ho ju arah ceurita jih. Kamoe ho ju arah ceurita, kamoe kheun. Meunyoe meunan Teungku, neubeurangkat u Australia mantong. Minimal neupeuseulamat droe sebagai panglima. Peue jaweueb nyan? Gobnyan geumeudoa, geumeumunajah keu bak Allah. Gobnyan apabila singoh Aceh merdeka, jeuem 00 geumeumunajah beusyahid gobnyan. Ha, geumeusyahid gobnyan. Dan meunan cit, gobnyan sampai syahid akan han geutinggalkan nanggroe karena geusajan panglima seutia. Di sinan keuh persoalan awal ka tapahami, tapi han tajeuet keu langsung. Han tajeuet keu langsung peue nyang teujadi. Ternyata setelah tapelajari terakhir, baru ternyata mandum beutôi. Malah lôn peugöt saboh, peue kheun, judul, Teuntara Wali versus Teuntara Malik Mahmud. Nyan ka lheueh lôn peugöt. Ka lheueh lôn peugöt. Tapi na nyang telepon-telepon, bèk cit neupeugöt meunan, nyang takhawatir tu teujadi perang cumbok jilid keudua. Nyoe teujadi karena masyarakat ka jiteupeue nyan mandum. Ka jiteupeue. Tapi nyang gohlom dijeuet cok singkap. Karena pakon? Gohlom na peurintah negara lagèe droen peugah-peugah. Maka lôn peugadôh lah versus nyan, lôn peugöt lah penjajahan baru MM. Nyan jeuet neusampaikan. Penjajahan baru MM, tapi bèk neuversus. Meunyoe neuversus, berarti ka lawan langsung. Nyoe lawan tatakot tu keu teuntara Malik walaupun hana le na cit. Karena sebahagian awaknyan mantong na siat nyan. Meunan lah makna jih. Jadi meunan Teungku Mafia nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe na kamoe kira-kira? Kamoe super elegan. Game lagi semangat dulu. Oke, nyang laén soe? Bi nyoe jeuet tunyok-tunyok jaroe. Meunyoe peureulèe peugah tunyok jaroe, karena ka lheueh sigoe sapo. Oh, nyoe na Baidawi nyang batik, Baidawi. Jadi nyan, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi meunoe Syeki kan? Ya. Inoe dampak nyang ka keuneuk peugah-peugah nyan kan adak jeuet keu neubi bukti beuna beumanfaat keu rakyat. Keu kamoe nyang rakyat-rakyat biasa. Bèk watèe takalon kan karu teumeunak sabe keuroro, roro, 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 tuha. Jadi kamoe nyang aneuk miet, aneuk miet nyoe meurasa malèe. Awai peujuangan dan muprang ngon udeb, inoe ka bak TikTok. Takalon ureueng droen, ureueng Hanjeuet, hanjeuet putri. Hanjeuet ka putri, biar. Ya, hanjeuet putri. Hanjeuet putri. Oke, ulèe dah deungoe. Kon deh, kon bak tanyoe ikheun nyan, bak Malik Mahmud, bak Muzakir Manaf. Nyoe bak tanyoe ikheun nyan sama-sama korban. Buat hai lah. Oke, perantau, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Syeki? Alhamdulillah. Na pertanyaan bacut. Jeuet? Ya. Ya, asai bèk rhot u yup, lanjut. Lanjut. Dari mulai phôn Prang Aceh. Ya. Mulai phôn Prang Aceh deungon Jawa, na lahé saboh bahasa bak anggota GAM bahwa sibak rukok teuk ka meurdehka Aceh. Nyan jeuet peutanyaan, sibak rukok teuk nyan kiban phôn? Super elegan. Nyan jeuet tapeuteun nyan. Ka jeuet inan. Oke, nyan beutôi nyan. Nyan saboh sisi peureulèe lôn bri peunjelasan. Aci tôb lé miet Teungku Peurantô. Ilôn nyang pai-pai lôn hana lubuk hana jih. Karena tanyoe nyoe lôn ngon bansa ku hana masalah. Adak ngon Malik Mahmud lôn secara pribadi hana masalah. Adak ngon Muzakir Manaf lôn secara pribadi hana masalah. Tapi nyang meumasalah Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf adalah dengan perjuangan dan al khusus dengan tentera-tentera agam, tentera inong nyang dipeugasien lé awaknyan, nyang dipoh mental lé awaknyan, nyan masalah. Oke, kembali bak pertanyaan Peurantô. Nyoe keuh nyang lôn peugah Teungku meutuah. Watèe nyan geutanyoe udeb that propaganda, karena hana era modern lagèe nyoe, nyang jeuet tatampilkan kiban keukuatan tanyoe nyang hana jeuet tasom-som. Watèe masa nyan, geutanyoe mantong tahapan perjuangan untuk membawa semangat bansa Aceh nyoe untuk melawan. Nyan wali nyang geuterapkan nyan. Dan alhamdulillah tampil ateueh propaganda nyan, tampil ureueng peugöt perlawanan. Maka teuntera nyan mandum wilayah ka na, malah na 25 ribèe teuntera ka ék. Nyan akibat propaganda nyan. Deungon kalimat-kalimat sibak rukok teuk, siat teuk. Nyoe hana jan peue kheun, bu leuiet. Nyan mandum kata-kata propaganda. Maka di inoe hanjeuet lé tapropaganda nyang lagèe nyan, ata hana tapeugah na. Nyoe nyang teungoh lôn main, lôn buka mindset di era modern, meunyoe hana, hanjeuet tapeugah hana. Meunyoe hana keukuatan, hanjeuet tapeugah hana keukuatan. Peue tujuan? Seumoga ureueng jeuet jipeugöt keukuatan. Meunyoe ka tapeugah hana keukuatan, ureueng tinggai preh-preh. Tinggai preh-preh. Jadi hana peureulèe peugöt keukuatan, haba keukuatan ka na. Ha, jadi nyoe keuh di era modern nyoe, seumoga bansa Aceh bèk peugah ata hana. Bèk peubuet ka hana ék peubuet. Peubuet nyang ék tapeubuet. Peugah ata na. Jadi kondisi Aceh uroe nyoe nyang na nyang keuh pengkhianatan dan penjajahan. Nyan na. Nyan hanjeuet peugah hana, nyan na. Berarti peue nyang jeuet tapeubuet? Berarti tinteung penjajah dan pengkhianatan nyan ilèe. Baru akan jeuet tapeubuet lom perjuangan Aceh Merdeka lagèe amanah Awali Teungku Hasan di Tiro dan lagèe heuet bansa Aceh. Jadi meunan Teungku Peurantô. Na ka jeulaih ka jeulaih? Lanjut. Oh, jadi sibak rukok teuk nyan keu peuseumangat. Meunan, cit. Ya, beutôi. Propaganda itu. Perang propaganda. Oh, kon makna jih sibak rukok teuk nyan asli, sibak rukok teuk habéh rukok nyan. Kon, pane na rukok tiang listrik, tapi pi. Oke. Oke, nyan meunan lah kira-kira nyan nyang asli jih meunan. Kheun perang propaganda jih na limong boh perang. Perang propaganda, perang militer, senjata, perang ekonomi, lheueh nyan perang politik, saboh teuk peue bunoe. Oh, jih limong boh nyan lah kan, limong boh perang. Seubeutôi jih nyang MoU Helsinki nyan jeuet tajadikan perang politik. Cuma bunoe ka lheueh lôn peugah, ternyata kon di politik ngon Jakarta, di politik ngon teuntera. Nyan maka jeuet takheun awaknyan pengkhianat dan penjajah. Nyan beumupat alasan tapeugah awaknyan peunjajah dan pengkhianat. Nyan na kamoe, Teungku Peurantô, jeuet tabagi-bagi. Meunyoe hana meuho, sambung lom. Ka meuho lé Silapit. Oke, ka, tôp mic lé. Nyoe tajuk nyang barô lom, Sambo Aceh. Nyang laén tu tunyok jaroe, apa kali sigoe lapo? Tunyok jaroe, asai puléh apa, tunyok jaroe. Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Oh, jadi meunoe, Teungku Syeki. Nyoe lôn neuk bahas, lôn masalah gubernur, bukan masalah Aceh Merdeka, toh. Jadi, kamoe ka lheueh meuduek-duek, apa, jadi meuneuk meukuthom keu gubernur jadi Mualem. Jadi, gobnyan hana wakil, meusti kiban tapeuék droeneuh keu wakil. Kiban ék siap droeneuh keu wakil Mualem. Nyan sang hana trim. Oke. Jadi Teungku Sambo Aceh, lôn ka lheueh peugah bunoe kon, hana neudeungoe. Nyoe, hai lôn solusi kutanyong Teungku Syeki. Hai keu ka lôn peugah. Kamoe ka lheueh meuduek inoe saban-saban sabe tim ses, ha? Ilôn ka lheueh peugah. Ata droe tanyong ka bayoe ka. Ya, Syeki cocok sang keu wakil. Hana trim, hana trim, hana trim. Iya, ngon Teungku Syeki ya, Muayang. Hana trim ka ruyup. Ruyup keudroe mah. Ngon Teungku Syeki lawan. Oke, jadi, nyoe kemo apa? Bèk enteuk kira kemo lok-lok. Nyoe kemo tacegah bèk na teumeunang inoe yatu. Karena lôn peucepat laju, nyang kira-kira hana layak lôn peutreun laju. Kon beungèh lôn, rot keu Sambo Aceh lôn hana beungèh. Karena ban geutanyoe nyang hana hubungan ngon lôn, ngon Kaila, bukan ya. Oke, lanjut. M Kasim, nyang ban ék. Lôn langsung pantong ureueng ék. Oke, M Kasim. Silakan, M Kasim. Oke, kaji yuk ndo. Dah, tahu yang nak dengar. Yo, jangan kena iwat dia. Bobok dia di atas, ya. Oke, yang lain tunyok jaroe sigoe lapo. Nyoe lakèe bah hana beungèh, adak lôn peutreun nyan kon beungèh, beujeuet peulajaran. Karena nyoe digunakan cit di komal-komal laén. Meunyoe hana jeuet, pam lé uyu. Nyoe mandum geutanyoe peugöt disiplin. Nyoe. Meunyoe na ureueng ék nyang na pro, kadang pro keu Mualem, tapeutreun lé siat, tatanyong peue alasan, peue pandangan jih sehingga jih dukung Mualem. Jadi, na alasan. Hana, lagèe bunoe keu ka lôn peugah. Meunyoe lagèe Sambo Aceh, kon jak peuroh-roh lôn, sedangkan lôn cit ureueng kutinteung Panglima Dibang, peue nyang lakèe lôn jok gaki. Ha! Nyan kon hana tamong lakèe. Jadi, jeuet tapeutreun trép nyang urusan lagèe nyan. Meunyoe dipeugöt, alasan-alasan lagèe Teungku bunoe kon trép lôn peutreun. Trép lôn peutreun. Hana meudaleh lôn. Lôn ureueng hana masalah. Hana meusaji kon berarti lôn benci keu meusaké mana. Ka lôn peugah, ilôn hana musoh ngon awaknyan. Cuman di lôn harôh lôn kembangkan solusi untuk Aceh nyoe lagèe peue nyang lôn sampaikan nyoe. Mudah-mudahan nyoe beu le ureueng ikot dan beu ureueng deungoe dan beu le ureueng jalankan. Tapi ketika na ureueng peutreun, silakan, hana meudaleh. Ha, meunan Teungku orang nyan. Nyoe na, nyoe download mantong, han jalan-jalan nyan sidroe teupeu. Aji peugah haba laén. Halo, Syeki. Nangkot, Bang Udin, lanjut. Jadi kan, nyoe, tiga ke payah neupeujeulaih cit masalah visi misi nyoe. Bèk watèe tamong ureueng hana muphom ka teumeunak, ayub, kon meunan. Ya, betul. Tiga ke payah tajeulaih berarti visi misi tanyoe inoe peue, beu teupeue lé ureueng yub. Jadi ureueng-ureueng barô tamong, tiga ke untuk neupeujeulaih lé bacut deungon tingkat. Ya, nyang hana jeulaih neutanyong, neutanyong. Bunoe ka lôn bri paparan, göt that jeulaih misi dan visi. Nyang hana jeulaih droe neutanyong. Meunan jih, lanjut. Jadi, nyang keu nyan berarti meutanyong nyang keu nyan. Hai Nabi, Peue? Nyang neutanyong peue? Nyang neutanyong droe peue nyoe? Visi misi, visi misi. Visi misi soe? Visi misi, hai, tanyoe tak lam forum nyoe, nah. Rabbi. Alah, nyang maka jih kupeugah, nyoe kan lagèe-lagèe nyoe kan payah tayue duek yub ilèe, yue deungoe upah ilèe. Ka lôn peugah lagoe. Visi misi ék nyang rumiyoe, nyang keuh visi para pengkhianat dua boh M nyan. Apapun. Ya. Kiban cara tapoh penjajahan barô nyan tapeugadôh di bumoe Aceh. Nyan baru jeuet tajalankan perjuangan. Meunyoe mantong na pengkhianat, na cerita tanyoe mantong. Neupeugah perjuangan. Nyan ka lagak that. Ya, pai ka lôn tuléh, penjajahan baru MM. Cuman hana jeuet tapeugöt misi tatuléh mandum-mandum. Ka tapeugah haba, ka tabri peungantar bunoe kon Teungku Bang Udin. Maka meunyoe gohlom jeulaih cit, jeuet tanyoe hana meudaleh. Oke, nyan ka beureh Teungku Bang Udin. Ya, nyan ka beureh, ka beutôi. Hai, lôn kalon yub na. Huköm jadi. Nyan, huköm na. Lanjut. Cuba lanjut. Oke, yang lain, yang lain lom. Jadi, Cik Ki, lôn tanyong sigoe teuk. Droeneuh, ya, jujur, Cik Ki. Beurati keu ukeue nyoe bak neukalon droeneuh gubernur geutanyoe ék jeulaih nyoe singoh, Cik Ki, seulaén kon si kumis. Koma tu payu makanan ya. Jadi panyang macam tu. Dia habis nyoe dia. Pajoh, pajoh makanan lé, Cik Ki. Dulu. Pajoh, pajoh lé. Cukup beres lah. Mugok-gok dia, awak nyoe ke, kan? Bang Cik Ki luar biasa pemahaman tu. Habéh-habéh geucui. Pokok jih kan geucui, anco habéh geucui. Super elegan. Super elegan. Meuseupôt tantra Mualem. Hana itu hoda judum. Super elegan, ya kan? Ramé that takalon di yub kan teuntara-teuntara Mualem panas that, ya. Makin. Ya, teuntara Mualem panas keu Cik Ki. Nyang taping-taping yub dan teuntara-teuntara Mualem jiteunyok jaroe, ya. Jadi pertanyaan dari Teungku Mafia. Surya Dharma. Oke. Peue keuh ék mungken göt calon gubernur keuh selain Muzakir? Hana göt. Cuman harap beuhana göt nyang laén pat tapiléh, pada tapiléh pengkhianat dan penjajah. Nyan meunyoe tajaweueb secara, peue kheun, secara perbandingan jih. Tapi nyang jelas, nyang ka iduek nyang hana göt. Demi apa tu, Jaki, Jaki? Nyang ka iduek nyang hana göt. Berarti meunyoe ukeue, meunyoe seb kriteria nyang lôn sampaikan nyan, na kemungkinan jeuet. Maybe yes, maybe no. Mungkin ya, mungkin tidak. Tapi meunyoe nyang ka, nyan ka lôn peugah cit kon mandum nyan. Nyan ureuëng peukaya droe, terutama nyang Doktor Juni dan Muzakir Manaf ka lôn peugah, nyan keuh phon phak luwa Aceh di miyueb kepemimpinan awaknyan. Nyang laén na perubahan lah bacut. Lagée berarti Irwandi, nyan masa nyan göt bacut. Lumayan, lumayan watée masa Irwandi deungon Muhammad Nazar. Tapi nyang lheueh nyan di Muzakir Manaf ngon Doktor Juni phak luwa. Melalui Jakarta nyoe hana lé seugan bansa Aceh meusipadé beli dan. Karena pakon? Sidroe panglima prang jeuet keu aneuk buah RI, lheueh nyan jak mohon droe beumeunang, bék lé apui bendera, bék lé na merdeka. Nyoe keuh nyang phak luwa watée nyan. Maka lôn peugah nyan adalah pengkhianat dan penjajah baru. Nyan ajalah. Teungku Mafia? Lah, super elegan lagi. Game lagi, yo. Oke. Soe nyang laén, tunyok jaroe nyang Bang Ik, Rimba Raya, Rimba saja. Assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Ka jeuet cit, bèk teupeuék Mualem kan, soe nyang ka deuh laén. Dan kamoe pih deungon pantô-pantô gohlom na deuh laén. Nyan soe tanyoe lé? Nyoe, Teungku Azhar, eh? Teungku Azhar dari Batee, Negeri. Oh, ma beuh. Lagèe nyoe kiban cocok man Muzakir Manaf? Ka ilôn dari jameun, hana cocok nyan. Cuma laén gohlom deuh. Oh. Oh, ma, rab, rab tu betul. Bacut tu, lama hana. Oke. Jadi, meunyoe nyang laén le that bansa Aceh nyang carông-carông. Nyang kon pengkhianat dan penjajah Teungku Azhar. Tinggai preh mantong. Tinggai preh. Bèk sagai neuanggab ureueng Aceh nyan tok Muzakir Manaf. Bék neuanggap nyan peujuang tok Muzakir Manaf. Bék neuanggap teuntra tok Muzakir. Justru Muzakir Manaf nyan keuh panglima plueng. Panglima nyang hana lam prang nyan. Nyoe harôh neupaham droe. Beuneupeue ureuëng droeneuh. Bék neuanggap nyan uroe nyoe nyang hana neubangga-bangga, neupeumaob-peumaob nyan. Kon nyan. Nyan uroe nyoe memang raseuki ék dipeungeut bansa. Karena dianggap deungon teujadi tsunami nyan, berpeluanglah barangkapeue jipeugah-peugah di awaknyan, tujuan jih untuk bék karu-karu lé di Aceh. Nyan keuh awaknyan nyang peureulée neupeugah. Tapi nyan mandum langkah-langkah yang dilakukan adalah sangat mengganggu dan bertentangan dengan konstitusi pada perjuangan Aceh Merdeka. Peue nyang Wali Teungku Hasan di Tiro deklarasikan. Meunan Teungku Hasan. Na paih lom, ya? Na laén lom? Kan, waktu jih meunoe nyang ka deuh, misalnya nyang ka deuh nyoe kan, meunyo tapeugah keu masalah Aceh Merdeka, uroe nyoe siat lé ka bukét piôh kan. Tapi ada Jadi bunoe ka lôn jaweueb, bunoe ka lôn peugah. Karena meunoe kan, Syeki. Ya. Meunyo lambat, ya kan, sistem kecamatan imat awaknyan, sistem kabupaten imat awaknyan mandum. Nyoe nyang peureulée tajaga. Oke. Awak-awak nyan peuduek mandum benda jadi jih. Dah beutôi, hana meudaleh. Iji meunoe, iji nyoe meuneupahami. Ilikot nyan teuk na, ka peugah Muhammad Nazar na, Nasir Jamil na, HRD na, Prof Darni na. Nyan teuk watée ka jeuet keu calon jih na watée 3 buleuen teuk. Buleuen 8, buleuen 9, buleuen 10, buleuen 11 baru 3 buleuen jih. 3 buleuen nyan kon siuroe. Oh, masalah ka ipeukong yoh, bah ipeukong jih keudeh. Nyoe tu, nyoe keu teungoh tabi peuneurangan aju. Ipeukong tu watée troh bak suara kon, kon awaknyan tu meunyoe ka ipahami bansa tu. Hana peue kuatir nyan. Nyang penting nyoe teungoh tamong lam LC nyoe adalah nyoe saboh geurakan untuk meuhadang peunjajah dan peungkhianat untuk jeuet keu gubunur dan peue kheun, tingkat gubunur lé. Nyoe LC khusus nyoe. Khusus nyoe. Lôn bri peunjelasan, peuneurangan tiep uroe Tuhan. Ha, tiep uroe Tuhan. Ha, seumoga bansa Aceh nyoe beumuphom. Seumoga Aceh ukeue beujroh. Sikureueng-kureueng jih bék sampai dikalon di bansa laén, terutama bansa Indonesia dan bansa luwa Indonesia, baik Malaysia dan bék sidroe sosok gubunur Aceh mantong ureuëng bangai meuteugom teupiléh. Sedangkan yang terkenal bansa Aceh adalah bansa yang carông-carông lagoena, yang beuhe-beuhe lagoena. Nyoe sempat Imam Zaki Manaf terpilih, hana tatuho plueng teuma lé, hana tatuho lok ju. Nyan meunyoe dipidato bisa teubiet ngieng. Nyan meunyoe peugah haba dua-dua, meuka meuulang-ulang ho topik ho dayah. Nyan akan meuulang-ulang nyan, nyan saboh. Nyang keudua, meunyoe sempat nyan teujadi, ho neuplueng tanyoe. Peue dikheun gob? Hei, peugah carông-carông lagoena ureuëng Aceh. Nyan gubunur teupiléh. Ha? Ureuëng nyang paleng bangai di Aceh nyan teupiléh. Berarti dianggap bansa Aceh bangai cit nyoe. Nyoe keuh teungoh lôn bri peuneurangan. Seumoga beu tapeuseulamat nyan ilée. Nyoe ék nyoe tapeuseulamat, otomatis merdeka-merdeka akan na keulayi. Meunyoe nyoe han ék tapeuseulamat, maka merdeka-merdeka hana pat cok lé. Nyang meunan kira-kira. Lanjut. Oke, Syeki, neupeutreun julông neukhém lé tiga ureuëng, peutreun julông. Nyan bék neuyue bak lôn. Nyoe nyan na yue awai kupeutreun. Ha, kukhém jih, khém droe nilai, baru kukhém lôn. Nyoe na ingin lôn khém.